Izina Tirani ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage bwa kera, rikaba risobanuye ufite intego. Tirani. Izina Ginevra ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye ikiremwa cyera cyangwa se umwuka wera. Ginevra cyangwa se Ginevra. Amazina King Hero Pierso. King ni izina ry'abahungu rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umwami, naho Hero iyo ryanditse gutya rikomoka ku ijambo ryo mu Bwongereza hill, rikaba ryasobanuye utuye ku gasozi, rikaba rishushanya ibyishimo cyangwa se ubwisanzure, naho iyo ryanditse gutya riba ari izina ry'abahungu rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye intwari. Pierso ni izina ry'abahungu rikomoka muri Espagne, ryanakomokaho mu Gifaransa, rishobora no kugira inkomoko mu Cyongereza, rikaba risobanuye umuhungu wa Peter cyangwa se umuhungu wa Pierre. Peter ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki no mu Cyongereza ndetse no mu Gifaransa ku izina Pierre, rikaba risobanuye urutare. King Hero Pierso. Amazina Aminta Holy Samantha. Aminta ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye urengera cyangwa se umurinzi, naho Holy ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye kwera cyangwa se gutungana. Samantha ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana yumvise. Aminta Holy Samantha. Izina Janvier ni izina ry'abahungu rikomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye uwavutse mu kwa mbere, rikaba rishushanya itangiriro. Janvier. Izina Amoti ni izina ry'abahungu rikomoka mu gihugu cy'Ubugande, rikaba risobanuye uwubaha. Amoti. Izina Aniseti ni izina ry'abahungu rikomoka mu Balatini ku izina Anicetus, ryanakomoka mu Bugiriki ku izina Aniketos, rikaba risobanuye gutoneshwa cyangwa se gukundwakazwa. Aniseti. Izina Deloni ni izina ry'abahungu rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Amerika, rikaba risobanuye umwami. Izina Bexael ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki, aho risobanuye ubudahemuka, ryanakomoka mu Baheburayo, aho risobanuye uburinzi bw'Imana, rishobora no gukomoka mu Barabu ku izina Bazil, rikaba risobanuye gukomera. Bexael. Izina Moze ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo ku izina Moses, rikaba risobanuye kurokorwa cyangwa se gutabarwa. Moze. Izina Priya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umukundwa. Priya. Izina Breya ni izina ry'abahungu rikomoka ku izina Braya ryo mu Cyongereza, risobanuye umugabo ukomeye, ryanakomoka ku izina Braya ryanditse gutya ry'abahungu rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye ngo Uwiteka niwe mbaraga zanjye. Breya. Izina Sanju ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye intsinzi cyangwa se amahoro. Sanju. Izina Arenzo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Balatini, aho rifitanye isano n'izina Lorenzo, ryanakomoka mu Butaliyani ku izina Laurentum, umujyi uzwiho ibiti bya laurel bishushanya intsinzi cyangwa se icyubahiro, ryanakomoka ku izina Aurelius risobanuye zahabu. Arenzo. Izina Oweni ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye umunyacyubahiro wavutse cyangwa se uwavutse neza. Owen. Izina Loria ni izina ry'abahungu rikomoka mu Gifaransa ku izina Lola, rikaba rikunze gusobanura ibiti bya laurel bishushanya intsinzi cyangwa se icyubahiro. Loria. Izina Ellen ni izina ry'abakobwa ryanahabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye urumuri cyangwa se umucyo. Ellen. Izina Karitasi ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Balatini ku izina Carus, rikaba risobanuye urukundo cyangwa se amarangamutima, ryanasobanura umukundwa. Izina Kael ni izina ry'abahungu rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye indwanyi ishoboye. Kael.